I galpa Satan i do zawh nading ama thu zong theih kul ahih teh, amah a koici bang dan ahia le? Lametna thupha cih thugenkhiatna pan Jesu Khazih min tawh ka hopih uh hi. Nisim i nuntakna ah i phutkhak theih haksatnate panin lametna thupha i ngah theih nadingin minit 15 sung Sia Hau Lian Kham in Lai Siangtho sung panin hong kikuppih ding hi. Tawlkhat khawl a thu nong ngaih nadingun hong thum ung. Lungdam hi. Tuni a kipanin ah kha galdona cih kikum leuleu ni in ah, Satan a koici bang gal hiam cih kikum ding hi hang. Tua hi ciangin hoihtakin lailal laikungte, laibute, Lai Siangthote kikingkhol leuleu ni in. A masa in ah Sia Go Nang lasak ahi Topa na khut kei tung a cih la ngai masa phot dih ni. Topa mualte na khut bawl hi mah, upa tumte zong nang bawlsa hi mah, diktui zong na phusak a, mualsang zong bawlte, Topa na khut kei tung hong nga in. Meite na lawn ciang va pia, va pan tuipi te pia, tuipi pan mei piang ki, nuntakna cingtang nong pia zo Topa aw, lei le vanten na sawl a hong hi. Topa na khut kei tung hong nga in. Topa mualte na khut bawl hi mah, lopa tumte zong nang bawlsa hi mah, diktui zong na phusak a, mualsang zong bawlte, Topa na khut kei tung hong nga in. Meite na lawn ciang va pia, va pan tuipi te pia, tuipi pan mei piang ki, nuntakna cingtang nong pia zo Topa aw, lei le vanten na sawl a hong hi. Topa na khut kei tung hong nga in. Meite na lawn ciang va pia, va pan tuipi te pia, tuipi pan mei piang ki, nuntakna cingtang nong pia zo Topa aw, lei le vanten na sawl a hong hi. Topa na khut kei tung hong nga in. Lungdam hi. Zak la tungtawnin ah eite khat ciat tung Topa in thupha hong pia ta hen. I galpa ahi Satan a koici bang gal hi mawk hiam cih tuni-in kikum ni. Satan bel thukhatna pai pah ni in ah, vangliatna a nei khat ahi ve. Tua bel i theih ding kisam hi. Lai Siangtho sungah en lehang, gentehna in Efesa a lian 2 a neu 2na sungah bang na ci hiam cih teh, van lama vangliatna a uk Topa na na ci in ah. Kolose 1 a neu 13na sungah khuamialna vang na na ci in ah. Johan 14:30na sungah leitung ukpa na na ci in ah. Korintu nihna a lian 4 a neu 4na sungah hih leitung a uk Topa na na ci in ah. Thu a nei tham veve na na hi sam ahi ve mah zong. Vangliatna leitung bek ahi lo in vantung nangawn ah zong a neihna ciang, a ukna ciang a om lua ahi ve. In, Pasian neih zah vangliatna lianpi bel nei lo ahi hang, vang bel nei hi, vangliatna bel nei hi, cih bel a thukhatna ah thei ding hi hang. Satan pen, i galpa pen. A nihna ah guta hi ngiat ahi ve Satan pen, guta. Mate a lian 13 a neu 19 en pak dih ni. Mi khat in vantung gam thu a zak ciangin dawimangpa hong pai-in a sin sungah a kivawh khaici a lakhia hi. Tua pa in lampi gei-a a kia khaici ahi hi. Hiah Topa Jesu in ah khaici thugente in a genna ah a nam tuamtuam, a kian a nam tuamtuam na na gen in ah, lungdamna vantung gam thu a zak tak cianga mi pawlkhatte pen kip lo in ah, tua pen kuate hiam cih teh, dawimangpa hong pai in a sin sungah kivawh khaici pen a lakkhiatsakte hi cin. Dawimangpa a guksakte hi ci, a gupa hi mawk a dawimangpa cih pen guta. Pasian thu i zak tak teh Pasian thu pen i sung pan hong gukkhiatsak den kei ahi ve. Tua hi in Johan lian 10 a neu 10na sung en ni ci leng, galpa pen guta ding le that dingin hong pai a cih pen dawimangpa a gen na hi ahi ve. Tua in a guta hi cin a thei ni. A thumna, a cil pek pana kipan amah pen mi thatpa hi ngiat hi. Johan lian 8 a neu 44na a tawpna lam sim lehang. Amah in a cil panin mi thatpa hi a, thumaanna nei lo ahih ciangin thumaan thutak sungah a kip kei ding hi. Dawimangpa a gennopna hi in a cil panin mi thatpa hi ci ahi ve. Dawimangpa nasep pen mi thah hi. I thu a het lo hi. Mi thatpa, a cil pek pana kipanin ah mi thatpa hi. A lina, zuau phuakpa hi lai ahi ve dawimangpa pen. Johan lian 8 a neu 44na. Dena pen a laizang pawl hi in cun a tawpna lam pawl sim leuleu lai lehang. Amah in thuzuau a gen ciangin ama thu a gen hi. Bang hang hiam na cih uh leh amah in zuau thu gen le zuau thute pa zong ahi hi. Zuau thu gen lah hi in ah, zuau thu khempeuhte i pa zong hi lailai hi ci ahi ve, a zuau phuah dan pen. Tua ciang zuau i kici khempeuh pen dawimangpa kiang pana hong pai hi in ah, zuau thubu pen dawimangpa hi in ah, hong khem den kei hi mawk ahi ve. Mangmuhna lian 12 a neu 9na bang bang ciam cin, leitung khempeuh a khem dawimangpa ci mawk ahi ve. Tua hi teh zuau khempeuh ama kiang pana hong pai. Man ding bang dan khat bang gen teh gen siam pong mawk in ah, gen zulzul in a zuau vive hi cih hong pen dawimangpa hi lo mahmah ahi ve. Hi lo mahmah. Na gei a pa pen a tua ci bang gen gen pen dawimangpa kawlsa le pah ding ahi ve maw. Tua hi in ah zuau hi den kei dawimangpa pen. Zuau kici khempeuh dawimangpa kiang pana hong pai hi. Ngana ah thu um mite mawhsak den kei hi lai ahi ve. Mangmuhna 12 a neu 10na sungah sim leng. I ute, i naute, i Pasian mai-ah sun tawh zan tawh a mawhsak ding. Thu um mite a cihnopna hi, i u i nau cih pen. Pasian mai-ah hong mawhsak den kei. I mawhna hong zong den kei, hong kawk den kei. Tawng khat hih khial khan tuk kha pak leng, en uh, piangthak kei cin, tua teng tua teng sem ve leh hong kisuangsak den kei, Pasian mai mawhna hong zong den kei, mawhna hong lakkhia den kei, hong mawhsak den kei. Tua pen dawimangpa nasep ahi. Kha Siangtho in mawhna hong phawksakna zong om mah hi, itna tawh hong phawksak hi. Dawimangpa hong phawksakna pen mawhsakna tawh hong kawk den kei. Hih ci ciat in ah kibang lo hi. Gukna, ngianhau peuhmah hi dawimangpa in ah. Korintu masa a lian 11 a neu 3na sungah sim lehang. Gulpi in ama zuauna tawh Eva a khem mah bangin. Gulpi in ah Eva a khem teh ngian tuamtuam, ngian kawi nono tampi tak kaikhawm in ah Eva na na khem ahi ve. Bang la khem cih leh dawimangpa in ngian a hauh dan, ahi ding bang dan khat khawng a cin cih khawng, ahih kei leh heh thei ding, ahih kei leh i hihsak teitei nading cih khawng, naupang note pen bang khat peuh i hihsak nop teh hih thei het kei ni teh ci leh hong hih sese uh hi ven. Tua zong dawimangpa kiang pan i ngah ngian no khat mah hi kha in cin ah. Tua hi in ngian hau lo mahmah ahi ve, dawimangpa pen i theih dingah ngian hau pa hi ci theih ding kisam ahi ve. Tua ciah a banah paito pah ni in ah kineihsiam mahmah citciat hi. Korintu nihna a lian 11 a neu 14na sungah bangzah ciang na ci hiam cih leh, Satan nangawn in khuavak tawh kipawl vantungmi bangin a kibawl thei hi. Vantungmi bangin hong pai thei hiau mawk ahi ve, Satan pen vantungmi kineih thei hiau mawk ahi ve. A thei lote in ah a laisai vantungmi khat mu in ci dep a, Satan na hi hi ke thei hi. Tua pen i theih ding kisam hi. Topa Jesu bang sun 40 zan 40 an tang in ah tan khit teh a zak masak aw pen, a zak aw pen dawimangpa hi hiau mawk cih khawng. Pasian ta hi tak, nei takpi mawk leh bang dia hih suangtum khawngte pen khomun an suaksak mawk lo na hia le cih bang dan in kineihsiam lo kei, ei khawng a thei lo. Ei khawng a ci peuhmah leng pen ka lai tun sun 40 zan 40 ta an tang in ah ka lai Pasian hong hehpih dan ka gilkial ding theih tak ciang a Na lamdang tawh suang tung khawng pan hong suaksak in, hong nesak in a tun ka gilvah sang pai in praise the Lord ci dep ding. A taktak en i theih loh manin. A yang, a bulpi koi hiam cih leh Satan na hi mawk ahi ve tua pen. A kin a siam lua hi, i theih ding. Tua manin a, Kha Siangtho thupha, Kha Siangtho vangliatna te lakah en lehang, khen thei, khen tel theihna. Tua Kha Siangtho thupha lakah khat hi in a, dawimangpa a maw, Pasian a maw, kua kiang pan maw cih i theih ding a kisapna Kha Siangtho letsong lakah khat a kihel hi in a. Bang hiam cih leh dawimangpa kineih siam lua ahih man tua thei kik kha leng ama thang sung kiawk kha thei ding cihna hi. Tua zong theihsiam ding kisam hi. A giatna ah i theih mahmah dingah guallel sapa hi lua ahi ve. Topa Jesu sihna le thawhkikna hangin a, Piancil a lian 3 a neu 15na sim pak lehang. Nang le numei kikal, na suan le khakte le ama suan le khakte kikal ah kilang neihna ka koih ding hi. Amah in na lutang hong sunim ding a, nang in ama khitul na sunim ding hi. Hiah Pasian in a Adam kianga a na genna ah, ni khat ni tak ciangin ama suan le numei suan le, gul suan le numei suan a kido nading zia. A tawpna ci ni ci leng numei suan ahi Topa Jesu in a Satan i lutang tuan nim ding a, Satan ama khitul bek sunim ding a cih a na genna hi. In koi laitak hong tangtung hiam cih teh singlamteh tung hong tangtung lian in a, Topa Jesu in a singlamteh tungah dawimangpa lutang sunim khin ta, zo khin ta, a sep ding teng zo khin ta, si in thokik lai mawkin Satan gam kiling khin ta ahi ve. Tua hi in a Satan pen a lel sapa hi lua. Paul in a, ei pen gualzo pente hi, gualzote sangah a tungnung gualzo zaw laite hi. Khazih Jesu in a gualzote hi ci tawntung hi. Paul in guallelna peuhmah gen ngei lo hi. Haksatna thuak laitak nangawn a gualzo pente hi hang ci hi. Bang hiam cih leh Khazih hangin a gualzo pente hi tawntung hi hang. Tua mi theih dingah Satan pen zong vang zong nei takpi mah, zong guta zong hi takpi, zong siam mai, mi bang that kei mai, zuau zong phuak kei, mi tampi um mai, thumte mawhsak den kei, ngian zong hau lo mahmah, kinei zong siam lo mahmah. A yang bang guallel sapa hi tawntung ahi ve. Guallel dingpa hi bek loin guallel sapa hi tawntung ahi ve. Tua zong thei ding a, a kuana ah le a tawpna ah meikuang tawntung sungah khiatna a thuak ding pa hi, ci-in a thei ni. Mangmuhna a lian 20 a neu 10na sung sim ni. Amaute a khem dawimangpa in zong sahang le thuzuau hilh kamsangte omna kaat meiphual sungah khiatsukna a thuakin, amaute in sun tawh zan tawh a tawntungin bawlsiatna a thuak ding uh hi. Dawimangpa pen sun tawh zan tawh a tawntungin a bawlsiatna a thuak ding a, kaat meikuang sungah khiatna a thuak ding pa hi ci ahi ve. Guallel khin zo bek tham loin a meikuang sung a tawntunga a thuak ding lai pa hi ci ahi ve maw. Tua hi teh i galpa pen a koici bang mi a, vang nei mah ei, simmawh bawl ding hi khol kei mah khat ah. A yangin a Lai Siangtho sungah cih bangmah in a, amah sang ei sungah om pa pen lian zaw ahi ve, praise the Lord. Hat zaw ahi ve, gualzo pa ahi ve. Topa sungah zawh ngeingei sa pa ahi ve. Tua ciang amah pen guta hi mawk ahi ve. Guta hi teh i neihsa teng laksak den keng, guksak den keng, i neihsa lamsa sum le paite a kipanin a i lungdam lai nangawn hong guksak thei. Pasian thu i zak nangawn hong guksak thei. Pasian thu khaici nangawn hong guksak thei pa hi lai ahi ve. Hong guksak loh nadingin a kem cinten ding hi hang. Tua teh amah pen mi that pa hi. Zuau phuak zong hi lai. Thum mi teng mawhsak den, ngian hau, kineih siam a yang guallel sa pa le meikuang sung pai ding pa hi ci-in a thei ni. Eite khat ciat tungah thupha hong pia ta hen. Lametna thupha cih thugenkhiatna a hong ngai u le nau, nu le pa a kuamah peuh tungah ka lung uh dam hi. Na omna ciat uah i biak Topa Pasian in lungsim, pumpi, kha cidamin hong kem ta hen.